Róbert, annar af tveimur íþróttamönnum ársins árið 2021. Hvernig svona gerir þú það upp í þínum huga? Bara, sáttu með það. Geta ekkert hvarta nýtt. Keftir á þínu fyrsta ólympíumóti í Tókjó, hvernig var sú upplifun? Bara eins og allt annað mót, nema bara fastur reyndar í þorpinu og fekk að gera lítið, en skilu, ég hugsa bara þetta sem alltaf, eins og velvægt mót. Þannig. Er þetta eitthvað sem þú getur hugsað þér að gera aftur, taka þátt í öðru Paralympics? Þetta ár, 2021, það einhver 12 Íslandsmet sem liggja í valnum hjá þér. Er þetta eitt af þínum sterkari sundárum á ferðinum? Þú er ekki svar, ég myndi segja já, en ég held það, jú. Árið 2022 fyrir Róbert Ísak Jónsson, hvernig mun það líti út? Það mun það vel út. Bara tilbúin fyrir HM og gera mig spenntan og bara gera mig sterkari. Hún keftir í þremur greinum í Tókjó. Hvað stefnir að taka þátt í mörgum á HM í Madeira? Þrjum, fjólum eða fimm. Bara fyrir eftir hvað við veljum sem ég, þjálfarar minn og IF þá. Róbert, annar tveimur íþróttamönnum ársins, til hamingju með árangurinn. Takk.